Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Okay. Again. Unahan niya word. Alimbusabos. Ipo-ipo ay. Alimbusabos. Tornado. Man. Tornado. Tagalog. Ay, alam mo sa bus? Ah. Ipo-ipo. Correct. Wala isang daan. Utoy. Utoy. 5, 4, 3, 2, 1. Kalamansi. Fish. Kalamansi. Masim. Asim kilay, gusto ko pa! Utoy. Same word? Oh, same word. 5, 4, 3, 2, 1. Kalamansi. Hawakan niyo na. Utoy. Really? Hindi. Tulili. Matigas yun eh. Hindi. Iba. Matigas yun eh. Iba. Ay, chulili? Kalamansi. Mali. Okay. Next. Soon, kapinsan mo sa Hanggang mag-reset ulit. Kalamansi. Ayan. Wala. Kalamansi, Chris. Next. Lalasiw, kapir di ba siya Utoy. Wala rin. Kami nagtatantal, ang Tagalog. Ano ba yung sabi mo? Utoy. Anong Tagalog? Tama. Next word. Okay, wala si Karaya. Kaumaan. Kaumaan. Alo. Tagalog. Bukid. Bukid. Mananalo siya. Tinuruan niya eh. Mananalo siya. Tinuruan niya. Panalo. Panalo. Huwag niya turuan. Next word. Word. May soon. Dika. Hindi ka. Damo. Okay. Next word. Luso. Talon. Luso, ha? Talon. Okay, panalo. Aliwa. Talon ko hindi. Tama. Talon, tama. Isang daan, panalo. Next word. Ay, may maestro. Maestro. Katakulan. Mamutayan, mangkuk. Katakulan. Mamutayan. Bawal daw mag-coach. Siya yung magbibigay ng 100. Yes. Katakulan. 5, 4, 3, 2, 1. Kalamansi. Jin. Apa ni Jin? Katakulan. Lamot. Another. Times 2 ata. Yun. Asim kilay, gusto ko pa! Katakulan. Gubat. Nilong ni Konom. Tama. Kagubatan. Gubat. Ayan. Naalala. Hello. Saklor. Sungay. Okay. Panalo. Walis ang lasos. Next word. Lamot. Lamot. On. Lamot. Roots yun eh. Sa English eh. Ah. Ugat. Tama. Next word. Lumot ang natin. Maingat. Masikip. Tama. Okay. Next word.
Bislak. Kawayan. Ching. Kawayan. Mali. 5, 4, 3, 2, Ayan. 1. Sige na, ito na lang. Asim kilay, gusto ko pa. English na. Stick yun eh, sa English eh. Oo. English lesson. Bislak. Tagalog. 4, 3, 2, 1. Kahoy yun no? Hindi kahoy. Hindi po. Press. Next. Pamalo. Mali. Kawayan na pamalo. Mali. 5, 4, 3, 2, 1. Next. Bislak. Stick yun eh. Hindi, pamalo. Hindi. Bislak. Bislak di pamalo. Hindi. Bislak. Sabihin ko na. Pat-pat. Ano niya? Oh, amin. Hindi. Pagkate birthday. Asim kilay, gusto ko pa. Nanalo naman si Shake. Yes. May mainumay. Galatigit. Okay. Galatigit. Magulo. Tigit, magulo, magalaw. Ah, Malikot. Tama. Oh, oh. Nice one. Next word. Mataraki. Guwapo. Hindi. Mataraki. 4, 3, 2, 1. 1. Ano ba? Tama. Ano sabi? Matisig. Tama. Nakahabol. Okay. Next word. Hindi. Dalawa pa rin kukunin dyan. Next word. Agayo. Sitaw. Tama. Oh, Nena, Next word. Naroon ba na? Lugo. Lugop. Lubog. Sisig. Tama. Dora. Yan. Next word. Nares. Nibo. Kalamansi. 4, 3, 2, 1. Kalamansi. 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 Nares. Tama. Dalawa. Yun. Matira matibay. Ito ka kuniluan eh. Puklis. Puklis. Kalbo. Nibo. Puklis. 5, 4, 3, 2, 1. Kalamansi. Puklis. Gupi. Tama. Ano to? Ito yung sagot? Gupi. Gupit. Gupitan. Next word. Dapol. Dapol. May tam. Dapol. Pwede. Bol. Abo. Tama. Ay, hindi. Sabay. Agar si Kuchi. Next word. Pagbigyan nyo lang. Agat. Loya. Okay. Ay, wala rin sa kaya. Kasi ano? Paano po namin Next word. Larag. Namaga. Tama. Uy!